me so fatto un inzogno me pareva d'esse creato papa in nercon grave e me venissi avanti ad amo e eva a portarmi un bastone e un par de chiave poi me pareva desta impizza un trave e un uomo cieco me dassi la leva e me trovavo solo in d'una nave che un po' me sarenava e un po' accurreva poi me pareva da ve cento braccia novantanove per tirà quadrini e uno per da indietro carta straccia qua sento come un sparo di cannone me sveglio a braccia da li cuscini e in cambio ad esse papa ero un coglione a